Shalom madita saluna. Kurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Tamado hami pangulan di huriatta pasahatot di hamusude amanami inanami dohot na posobulung dame ni debatama di hamu. Anggiama di haroromuna di parsaurata di obason. Ima di minggu Trinitatis namar lapatam may minggu hasi tulusa daun ni debata dot odolan ni jamita gabe sitidangi debata si tulusada anggia matutuma korolas ni roha dihita jala mardame sonang mahita lahu mamuji pasangapod debata atong tapasanga ma debata di nguluta naksoni di parmenggota di obason tapara di marohata marhaho mahita sa tokin. Amen. Tapuk kama parminggota, tapuji matuhata marede sian bukwede nomor 110 ayat sada rodi ayat tolu. Di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na manopalangit dohot tanon. Amen. Huida Tuhani, hudul di atas ni habang sana tibo, jala namar mulia, jala akarabu ni pakaianna, mangguhi bagas joro. Jongjong di atas na suru-suruan serapin, jala masih jauh manasida songonon. Nabadia do Jehovah Sebaot, gog hamuliaon na dilihat portibion. Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Nung adiusio koto di parbadia. Pangapul jala pangurupi hami. Asa toktong diramoti hami di bagasan hasitongammu. Tung so tardo do balga ni holong ni roham. Dohot asi ni roham tuhami. Di bahay ni mangidu mahami tuho. Ajari mahami jala tugu-tugu. Lahu madalani dalammu na teori. Asa unang tersiladit hami jala madabu. Tubagasa dosa nama parhatuban ngulu nami. Sayo dingi mahami di bagasan holong ni roham. Asa terbain hami jongjong maralohon pangujunan. Dohot pangela ni portibion. Saigok hamulaw mo maalia portibion. Sadarion rodi sa liling ni liling na. Amen. Hudul mahamu. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina parari Kamis.
Tapuji matu hatta marede mahita sian bukwede nomor 465 ayat sada dohot ayat 4. Hurian itu hatta tabigima hata ni bata songon patujulu ni jamita di mingguta sadarion ima na tersurat di buku ni si Jesaya bidu 44 ayat sada rodi ayat walu asata jahama margati soring di ayat na parpudi rapita majahasa Jesaya 44 ayat sada rodi ayat walu songonom mahatani di bata alai anggon waeng tangi homma ale Jakob napasokki dot ho ale Israel naung hupiliti songono doha tani Jahoba na tumopa jalan na jumadi hotko na mangurupi ho sian hatu tubum unako mabiar ale Jakob na posoki dohoto ale bangso na tigor na kupiliti. Ay usenok kumaik tu jolma na mauwas dohot akka sunge tu namahiyang. Usenok kuma tutu todiku tu pinoparmu nuaing jala pasupasuku tu pinoparmu sogut. Asa martu burnasida diolakolang ni duhut. Songon arung di topi niaka sungai. Sadao madok Jahoba na puna au jala sadaan mampangguarhon goar ni si Jakob jala na asing muse manuraton dohot tangan na Jahoba do na puna au huhut mangusahon goar ni Israel. Songono dohata ni Jahoba raja ni Israel dohot si palua ibana Jahoba sebau, au do parjolo, jala au do parpudi, jala dang adong debata dukon ni ahu. Jala tungi sema tudo sonahu majo di babua mai, jala di pajojor diahu, olak ni nahu patidang bangso saliling nai, dohot akana masa sogot di babua hiamma, ayak walu rapita majahasa. Unang hamu tahutan jala unang mamoditodit anung ngasian to ahu patu bege hotu ho jala hupabua alai hamu doaka sitidyang iku angadong depata dokon yau kadadang pawat tu asing dang adong anggona huboto songonima sahana mertua ma akan ubege hatan ni debata
nau peopsa jala na mangulahosa. Amen. Tabigima ede puji-pujian sian kor punguan ina Naomi. Tapuji matu hatta marede mahita sian bukwede nomor 425 ayat sada dot ayat tolu. Upah
Huriani Tuhata asa marningo majohita satokin dia kagudang ni dosa na taula diari nang salpui saat turu ditikyon nunga gudang hita mangulah dosa jaladang tama hita di jolo ni bata alayala para siro haro di bata ditikyon iliad do hita tiki asa roh hita marsoba manolosoli mangidu hasisan ni dosatta sian udu do serek ni roha martangiang mahita di bagasar rohata. Ale amanami parholong roha rodo hami marsoba tuadu pamu manopoti jala manolsoli sude dosa nami dohot pangalason nami asi maroham di hami sesama sude najat dohot dosa na huway kami di julum ala ni holong ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung mate humokop pami. Amin baga-baga ni debata taringot Tuhan sisaan ni dosa. Para siroha jala perdinggan bahasa do Jahoba. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang di balosot tuhita hobar tuaka dosatta. Jala dang di balosot tuhita hobar tuaka hajahatotta. Songon asini ama-ama tuaka anakna. Asini roha ni Jahoba. Diaka nama kabiari ibana hasang apa ma di debata na digijang amen hudul mahamu tabigema ede puji-pujian sian kor paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhatta, marede mahita sian bukuede nomor 424 ayat tolu dohot ayat 5. Hangihon hatana parkurumai Raju biruasku inom gomnai Pangido sai leon tuau ton dimin Parko Huriani Tuhatta, tabigima hatani di bata, songodalan tungulune baru di mingguta sadarion, iman atas surat di buku nisi Mateus tolu, ayat 10 1 10 songonom ma hatana di bata. Asadung terdidi Yesus, pitor hehe maibana sianaiki, jalamuka malangit, jala tarida mamijur toddi ni debata songo darapati sumonggopi ibana. Laos makuling masuara sia gijang di dokma. Odo anakku, haolongaki, haolomani rohaku do ibana. Songonima hatani debata atau ngorak mangido gugu mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata. Sai pargugoi mahami mangulahon naubar tuhatami. Amen. Tapi kema ede puji-pujian sian kor ama.
Tapuji Tuhatta, marede mahita sian bukwede nomor 116 ayat 4. Huriani Tuhatta, asa tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di portibyon, rap mado mahita. Aw por siya di debata Jehovah, iduama pargugo na suhatu dosan, na manopalangi do tano. Aw por siya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya to di parbadia adorang suhabubuhan. Ido Tuhatta na manaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal lo ibana di hau pinorsilang, dala tua tu banotoru dung di tanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul siamun di bata Jehovah, amanai pargugo na suhatu dosa ni, di sibay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di todi parbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hato pahani halak Kristen akan na badia, dohot dihase saan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Dulma hamu. Tabigima ede puji-pujian sian kor pemuda-pemudi. Tabigima tikting namasa di huriata na saminggon. Salom madihita saluhut na abang inang. Tabigima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa minggon. Na parjulo, barita habot ni Roha. Na di hari Rabu tanggal 27 Mei 2026, nunga marujungolu inata masta boru lubatobing, boru niamata Wiliater lubatobing nahinan, tubuh ni inata Emilia boru Sibarani nahinan, namaringanan di Dusun 2, Jalan Sukabumi Lama, Gang Tolu, ruas ni huriata GKPI Padang Bulan, tutup usia 76 tahun, ruas ni huriata sektor opat. Saya dipergugui Tuhatta ma sudi keluarga jala dilehon pangapulion di keluarga nasida. Napaduahon ruas nataba. Mulai sadarion minggu tanggal 31 Mei 2026. Martaba ma ruas ni huriata ima
na parjolo, keluarga ni Amata Dennis Gabriel Immanuel Hutagaul, dohot Inata Rusmaida Padang, dohot Tolu Dakdana ni Nasida, Ima Melisa Amoreiza Hutagaul, Paul Roberto Hutagaul, Hans Gamaliel Hutagaul, na maringanan di Jalan Karya 2 nomor 50 C, Kelurahan Karang Berombak, Kecamatan Medan Barat, masuk sektor 2. Melororo nasida, pinang idoma asa jongjong ma nasida. Maulate ma, dulmam. Napaduahon, keluarga ni Amata Ade Putra Perdana Pasaribu, dohot Inata Olivia Gabriela Hutagalung, dohot 2 Dakdana ni Nasida, Ima Aruna Klu Adriella Pasaribu, dohot Aldrik Jepian Pasaribu, Jepian, na maringanan di Jalan Lijardi Putra, perumahan, mohon maaf, diulangi hami. Napaduahon, keluarga ni Amata Ade Putra Perdana Pasaribu, dohot Inata Olivia Gabriela Hutagalung, dohot 2 Dakdana Nasida, Ima Aruna Klu Adriella Pasaribu, dohot Aldrik Jepian Pasaribu, na maringanan di Jalan Lijardi Putra, perumahan Setia Budi Pista Blok E nomor 10 Tolu, masuk sektor Balu. Molorodo nasida asa jongjong ma nasida. Maulate ma. Napatuluhon, keluarga ni Amata Antoni Sembiring, dohot Inata Susi Yunita Nasution, dohot 2 Dakdana Nasida, Ima Gwen Alexandra Sembiring Brahmana, dohot Wimona Namora Sembiring Brahmana, na maringanan di Jalan Bunga Wijaya, Komplek Citra Arsaidia, nomor 26 Padang Bulan, masuk sektor 5. Molorodo nasida asa jongjong ma nasida. Maulate ma. Napatuluhon seminar okultisme di hari Senin tanggal 1 Juni 2026 di Patupa Huriata do seminar okultisme na maringanan di Gereja Taon dimulai pukul 10.04 saat pukul 10 sia borngin. Tujuan seminar untuk memahami apa itu arti okultisme dan dampak manang bahaya na ditimbulhon ditinjau sian firman ni Tuhan. Dipangido tuhita sude penatua majelis dot ruas ni huriata asa riama hita madohoti seminari. Pembicara Pendeta Dr. Jaharianson Saragi. Namangihut pemeriksaan kesehatan gratis. Di hari Mingkuta Sadarion tanggal 21 Mei 2026 di Patupa Huriata do pemeriksaan kesehatan gratis. Namaringanan di Gereja Taon bekerjasama dohot seksi kesehatan ni Huriata, dohot puskesmas Padang Bulan, dung sipul parminggon pagi, dohot dung sipul parminggon arian. Molo adong dihita amang inang ruas ni Huriata nanayang madohoti pemeriksaan ni buhi mahita ro tu inganan naong pinarade ni seksi kesehatan dohot puskesmas ni Padang Bulan. Namangihut seminar rohani di hari Sabtu tanggal 6 Juni 2026 maringanan di Gereja Taon di Patupa Huriata do seminar rohani bekerjasama dohot seksi pria ni Huriata masuk
pukul 10.30 sahat Rodi 10.30 WIB dengan topik Bapak sebagai imam di dalam keluarga. Pembicara Pendeta Dr. Estomi Hutagalung MTH, moderator Pendeta Janter Lubis MTH, Pinangido Tuhita Ruasni Huriata, Lumobima kaum Bapak asa Rapriama Hita Madohoti Seminari. Namangihut Padidion Nabadia Yaka Danak. Di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026 di Parmingguon Arian. Patupaun ni Huriata do Padidion Nabadia Tuaka Danak. Alani Pinangido Tuaka Natoras asa tadaptar homa iana kota molo adong nalaho mangdohoti Padidion. Namangihut penggalangan dana pengadaan videotron tahap paduahon. Di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 patupaun ni Huriata do penggalangan dana pengadaan videotron tahap 2 berupa padalaton amplop Pinagido Tuhita di Damang Dot Dainang akan nomor Minggu di Garejata asa rap mahita mengurupi manginang asanggiat saud aka program naung tak sepakati di sidang umum jemaat. Namangihut Yayasan Bias Sinar Kasih SMA dan SMP swasta GKP Padang Bulan menginformasihon tu Huriata GKP Padang Bulan mulwadong diaka enak kota nalaho SMP SMA asaboy ma tadaptarhon nagabe sikola di GKPI di SMA SMP GKPI ni Huriata jala aka syarat pendaftaran boy mata ida di harotas ni acarata sadarion. Namangihut anak sekolah minggu Got Talent. Di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2026 patupaon ni aka amang inang guru sekolah minggu do seleksi perlombaan tuaka namar bakat di bidang vokal, menari, musik, puisi, dohot aka lain na asing. Alani moladong aka yana kota nalahu madohoti boyma didaftar tu amang inang guru sekolah minggu ni Huriata. Tabani titing sona somal naparjulo persembahan bunga altar barita ni parhepengon ni Huriata jadwal pertangyangan jadwal nomor tugas majakor ruas nomor minggu di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 boyma taida di harotas acara parminggota di Bagasan Sadarion. Songonima akatiting namasa di tonga-tonga ni Huriata di Bagasan Saminggon. Maulate ma dihita. Laho manomunomu hata ni dibata, tapuji tu hata, marede mahita sian bukwede nomor 110 ayat sada 2.4. Ama anakku
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dohot dainang hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Adorang sohujaha turpukta patadahom majo diriku ya guarhu padita te di Paul si Hombing au padita GKPI na makobasi noaing di STT Abdi Sabda Sekolah Tinggi Teologi Abdi Sabda Medan songon pangajari di sekolai pardijabu boru manurung dana dihamisada boru Songoni majolo partinada dihita. Damang dohot dainang hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Turpuk nagabe jamita. Di mingguta sadarion imananienen sian Evangelium ni si Matius. Bidu 28. Mamukka mai sian ayat 10 sahat rodi ayat 20. Songonon madidok, hujaha madihita saluhutna, payhuti hutamuma di bagasan rohamuna. Alai nalaudo anggo sisianna na 10 sadai, tusada dolok na diluat Galilea. Songon naung tinonahon ni Yesus tunasida. Jadi dung di ida nasida ibana, di sobama ibana alai naganggu do rohani nadeba dungi didapoton Yesus manasida di dogma nungasahat tuau nasa huaso na di Banua Gijang dohot na di Tanoon lau mahamu podai hamu masaluhut bangso Didi hamu manasida tu bagasan goar ni ama. Anak dohot todi porbadia. Laos ajari hamu manasida. Mangaradoti nasa hata. Naung hupatikon tu hamu. Ai idama. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa ro. Ajal ni hasyanganon. Ido sahatna. Hurian itu hatana ni haolongan di bagasan Kristus Yesus nuaeng masuk mahita tu minggu Trinitas. Manang di hata Batak di dok minggu hasi tulusa daun. Sautik hupatorang majolo songon urat ni manang bocir ni buasa adong minggu hasi tulusa daun. Manang puasa adong minggu Trinitas. Marbocir mai di abad na paupaton. Adong masada padita manang sada pastor di Afrika Utara. Namargoar si Arius. Di baritahon jala di jamitahon ibana ma. Didok ibana Yanggo Yesus Kristus si dang debata manang dang adong hadebataon ni Yesus Kristus jol masa bing do ibana natinok pado ibana jala uduk tuduk tu debata diguari ma ajaranon Arianisme mula di atas Indonesia didok bahwa Yesus Kristus itu bukanlah Tuhan. Dia adalah ciptaan dan dia tunduk kepada Allah Bapa. Jadi laus ido na diihuton ni dongata perbaribaan sa tunuhay. Boto hamu dokan bolo udok perbaribaan parhobbar balok. Nah, dung tubuh pangajarion si songoni Pitor marpungu masude akka
Partogi ni huria na parjoloi. Tordibae ma marsinode. Manang hata didok markonsili. Ima konsili Nisea tahun 325 di Nisea. Ima haruar ma manang tubuh ma na didok na pengakuan iman Nisea. Jadi di pengakuan iman Nisea di dogma Yesus Kristus ima debata. Anak ni debata. Jala domu tu debata. Jala debatado ibana. Manang Yesus Kristus ima debatana kepa jolma. Debatado ibana. Jala dang tarsirang sian debata. Ima bocirna. Ujungna dung sidung konsilii ditotop pemma ikon adong minggu hasito lusa daun. Ima satu nuaing jala satu haduan saliling adong huria manang hakristenon di Portibion. Nadamang doho dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus mardomu mai musetu turpuk taon. Jala turpuk taon ma sasada turpuk taon do hata ni Yesus nama dok debata ama anak do todi porbadia asing nidang aro. Jadi marpardomu matu mingguta sadariono. Nah jala di mingguta Trinitas manang hasito lusa daunon satu bolodak salau tu 24 minggu nai satu minggu akhir tahun gereja non. Nah Trinitas dung Trinitas na parjolo dung Trinitas na satu 24. Nah, di sima tema ni jamitata taringo tu hataridaan ni hasitu lusa dauni di jamitahon marhite-hite akahatan ni debata manang peristiwa-peristiwa na adong di Bibel taon. Nah salah satu contoh di dia do hasitu lusa dauni di surat nin. Di sada Musa bidu sada pe nunga adong di sini. Dimula-dimulana di topa debatama langit doh tanoon. Dungi mangareak-reak matodi ni debata. Nah kan? Dungi di panopaon ni jolma. Tatopa ma jolma tumiru rupat tak. Berarti tulu. Musia adong masukun-sukun. Manang adong madidok akan adeba. Manang parhobar balok tanamadok. Ah Tuhan muna katolu do. Nina. Bahasa tolu. Bapak ditabba anak. Ditabba to di porbadia. Sada tabba sada. Halak Kristen dang tabba-tabba be. Nga ketinggalan zaman ni. Hali-hali do halak Kristen. Ido ben na jago akaina do ama marhali-hali. Sada halisada, halisada sama dengan sada. Ima Trinitas. Tidak pola gajang upat orang taringok Trinitason. Mirdong anok kamu, au pe mirdong mangajari kamu. Alana homido hasitulusa daun. Maul do patorakon. Alai boy tapak kilalahon. Dah, salina hudo. Maol do patorakon alai murah pak kilalahon otto. Ima hasitulu sadao. Dia mai debata ama manopa langit do tanoon. Dukon ni gabe jolma maibana marhite-hite Yesus Kristus ima na paluaho kita siya dosa. Dungi ise mana marorot jalan na mangiring-iring ngoluta tongdo debata marhite-hite tod di porbadia. Ima hasitulu sa daon.
Mau lupa gak jangan non. Hamu pe lember kirut don. Lemin namun. Jadi olah ni mate. Olah ni mate. Nadamang doho dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Didok di tema ni jamitata. Gabe sitidangi debatasi tolusada. Menjadi saksi Allah Tritunggal. Memang damang doho dainang molo turpukta sadarion. Somal doho digoari amanat agung Yesus Kristus. Namar suru. Lao mahamu tu lihat portibion. Jadi amanat agung. Tona bolon ni Yesus Kristus. Taringot tu nalao menginjili. Manang mabaritahon barita nauli. Atong damang doho dainang tauji majolo manguhal turpuk taon asa tainet jolo unok na bohado sasitong na jolma nagabe sitidangi debata situlusadai. Bagaimana sebenarnya yang diinginkan oleh Tuhan menjadi saksi gabe sitidangi debata situlusada. Tauji majolo manguhal. Jala parjolo marsat tabi au molo hubay nator hamuan non natar songon mahasiswa da. Jadi asada po anon nunok nai. Sada po anon ahado na pinangido niru turpukot tuhita. Damang doho dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Bohado sa sitonga rumang ni jolma na pinangido ni debata nagabe sitidangi ibana di tanoon. Bohado sa sitonga rumang ni huriai nagabe na pinangido ni debata gabe sitidangi ibana di portibion. Taida mai di bagasan ayat na 10 alai laoma laudo anggo sisianna na 10 sadai. Biasanya 12 do nasida kan. Pitor laudo pikirata tu si Judas nama Jeheon ni banai. Na alai tung macai denggado di patorang Evangelium ni si Matius 10 sada nasida. Mana na yang si gobaron na di sini. Molo didok 10 sada ima siseani dang pita. Dang sikop. Dang polin. Alana iko 12 do. Alana gobaran ni halak Israel doi 12 marga. Alai nuaing 10 sada nasida. Mana na si gobaron na disi. Ima naso pita, naso sikop, naso polin. Na nuaing pehita damang do dainang didok gabe sitidangi debata situlusadai ita. Sian ndang polin hita. Bolo hata Indonesia na song. Kita dipanggil untuk menjadi saksi Kristus dari ketidaksempurnaan kita. Sian naso polin hita, sian naso pita hita, alai di jauh hita, lau marua, mangulahon ulaun na polin. Dari ketidaksempurnaan kita dipanggil untuk mengerjakan tugas yang sempurna dari Bapa yang sempurna itu. Jadi lapatan na damang do dainang dangadong alasan, dangadong sida liat tamadok, adang boy do piau gabe sitidangi. Ay hurang sikop do pe ngolukku, hurang pita do pe, manang molo adong diajak gabe naing situa, au nang majo. Olo do piau majama kartu. Olo do piau majama agedana me metinna. Molo di hutanami, molo agedana me inna namar kartu me manang marleng. Olo do piau minum mamang ninna. Hape nani halomo ni debata, di pajouon ni debata, tuaka jolman nasopolin,
naso pita, naso sikop, laho mangulahon, ulaon napolin, dohot napita. Jadi tidak ada alasan. Danga dong sidalian, pait tejo, unang jo, dang sikop dope. Alana sisean na 10 sadai, dang sikopi. Alay, di pasikop debata. Danga dong jolma na sempurna. Tidak ada orang yang mampu, tidak ada orang yang layak, tetapi dimampukan dan dilayakkan oleh Tuhan. Gabi sitidangi iba. Na namang iyon na lang sidohonon ni turpukot tu hita damang doho dainang adong dibayad di si alani laudo na anggo sisianna na 10 sadai tu sada dolok di luar dok nasing jadi dung di ida nasida ibana di soba ma ibana alai naganggu do rohani nadeba on taringo tu panobaon naso sikop, penyembahan yang tidak sempurna. Atar songonon, hita nuaing narotuson, hibul do rohamuna nuaing dison, belum tentu. Itu kan? Ngolo songot di hutanami, rodo na sida tu gereja, alai molo pitor di bereng holum, songonan age jo murakku, terlangsung do bercabang pikiran nai. Nah sisiani pedamang do dainang di sidi ida di ban nasida Jesusi, memang disobba do alai na deba ninna didok di si ganggu do rohana. Nah, tauji majolo manguhalate. Ado sa sitonga lapatan ni ganggu do rohana. Na molo ganggu do rohana ninna, molo dihata gorik, manang dihata Junani, sian hata Junani, ganggu do rohana ninna, edistasan. Jadi molo edistasanon sa sitonga, molo Lembaga Alkitab Indonesia mabain ragu-ragu. Ragu-ragu. Molo di hata-batak dibain naganggu do rohana. Alai molo edistasanon didok lapatanna berada di persimpangan jalan. Lapatanna hidup kita tetap berada di persimpangan jalan. Jadi molo ragu-ragu di son manang ganggu do rohana dang nama dok sisiani dang adok kaporsian nadao. Sarupa do hotita nuaing nadong di son roh hita marsoba tu debata alai ganggu rohata dang nama doki naso adong manang namenek haporsiao tadao. Alai tetap pita mangulu manang jongjong di 2 persimpangan. Antara mengikut Yesus dengan mengikut yang lain. Ale diterjemahumai dengan ragu-ragu. Jadi kalau ada molo adong sian hita naganggu rohata dang naso adong haporsiaon. Adong do. Porsia do hita tu Yesus. Ale utabo na tinariñan. Kan itu? Sordonai, bado. Sordonai, bado. Kan itu? Nah, jadi, nah damang do dainang disido panobaota, manang disido pamujiota tu debata, gabe tetap hita adong di
persimpangan jalan. Hidup kita selalu dalam persimpangan jalan. Atau Lembaga Alkitab Indonesia mengatakan ragu-ragu. Sebagian dari mereka ragu-ragu, ganggu rohana. Alanya ala adong mengganggu. Tahapor siai do Yesus. Alai adong panarik nina asing. Selalap pita mangulu di persimpangan dalan. Nah, damang doho dainang nahilaolongan di bagasan Kristus Yesus. Om matabuni namar Tuhaton Yesus Kristus. Dakkea hita di pasobbu di persimpangan jalan. Dakkea hita di pasobbu di bagasan naganggu rohatta. Dakkea hita di pasobbu ibana di naganggu rohatta. Di nesailumlam pikiratta. Di sena busisaon hita, dakya di pasobbu iban. Alana ditikki namar sobai jalana ganggui rohani siseani ahama di doksi Matius di turpuk tahun. Dungi didapoton Yesus ma nasida. Omma pertabuni tuhatai. Ditikki marsobba hita alai huhut ganggu rohatta. Dang dipaloas ibana siseani, dang dipaloas ibana hita gangguroat, ama didapoton ibana siseani. Nah lapatanna damang doho dainang namar lapatan mai HP dakki tanaro tu Jesusi. Dang songon namar sahi tu dokter, namar sahi tiro. Dan songon guru sisian naro on beda. Tuhanido naro tuhita. Bolo dieta Indonesia di dok. Allah atau Yesus Kristus selalu berinisiatif untuk mendatangi dan mendekati kita. Jalan dakola ni damang doho dainang. Dakola dijonoki hita. Dakolan roi bana tu hita. Alaya ama didoki bana tu sisiani. Ditikki na ganggui rohana. Ama didok tu hita. Ditikki na ganggui rohatta. Ama didoki bana. Anggap tewo hian musim. Nunga sahat tuau. Nasa huaso na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Luar biasa. Artinya, molo bahasa sehari, unang ganggu roham, mangihut tonau, ay nunga di pasar tuau, nasa huaso na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Tuhan ni si mamana bui madok songoni. Tuhan di ugamo dia mana bui madok songoni. Tanga dong. Nunga di pasahat tuau, nasa huaso na di Banua Gijang, dohot na di Tanoon. Ahado haroa huasoi. Nasa halinai, damang dohot dainang tauji majolo mamereng, hata huaso di hata gurik, exousia. Jadi molo hata huason exousia, molo di hata Inggris, tung macegodang terjemahan na power, authority, dominion, control. Kekuatan, kuasa, kekuasaan, otoritas, dan mengendalikan segala sesuatu. Jadi luar biasa. Kuasa, huaso, kekuasaan. Jadi dok kolan marhuaso, alai ibana do molo hata batana ibana do sitiop ordong-ordong ni portibion dohot surgoi. Nah, ima bahasa batana. Ya do ibiki hamui ibana do sitiop ordong-ordong. Jadi akana mordong Roma tu sitiop ordong-ordong. Nah, jadi lapatana unang ganggu roham,
unang say jongjok ko di persimpangan dalani, pilih tahu, audo na punasa huaso. Audo sitio pordong-ordong. Aku yang memiliki otoritas, aku yang memiliki kuasa, aku yang mengendalikan bumi dan surga. Jadi luar biasa. Jadi damang do dainang songon nahudo kodeng dakkolan di jonoki Tuhanihi tabe. Dakkolan ro ibana tulabungta alai di pabotohon ibana do nunga sahat tuau waso nadi banua gijang dohot nadi banua tongahon manang nadi portibio. Jadi lapatan namang inang nang peho ale anaha uba sahon majo si hari-hari nang peho ale anaha dang pita alai alahu pajonok tuho audo na punasa huaso di portibion dohot di banua gijang gabe hupapita maho. Memang aku tahu engkau tidak sempurna, tetapi aku telah memiliki kuasa dunia dan surga, maka aku akan menyempurnakan engkau. Luar biasa kan Tuhan kita itu luar biasa. Tumacai luar biasa do Tuhatai. Dakkola di jonok salinai, dakkola di jonoki hita. Alai di Papua do na ibana do marhuasa. Di Banua Gijang dohot di Banua Toro. Nah damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ngadong namo dokodok. Nanggo bete. Alana daba molo modokodok dopeamu songonon jagoni son sistem ta. Kan gogoni suaramu saya songonon. Mulak kamu na sa gerejon perisamu majo kesehatanmu. Abeangan naik gula. Manang kolesterol naik rupani. O manang alani final Liga Champion na udari te. Oh. Ito, isi mo nang tahe. Oh ito. Nah damang doho dainang namangihut na naing sidohonon nito turpukot tuhita. Dakkolan na patuduhon huaso ibana tuhita. Dakkolan na patuduhon audo marhuaso ninna. Molola songoy na anong lapatan na. Alay. Dilehon do tuhita tong huasoi. Basa udo songoni. Alala didok. Laho mahamu. Podai hamuma saluhut bangso. Nah bolo di hatagorik sa sitong nga adong dope tabanii di lembaga Alkitab Namar Bahasa Indonesia didok oleh karena itu adong do bahasana di hitaun adong naso dibain di hata Batak oleh karena itu lapatanna berhubungan ma ayat 10 sia tu 10 walu nama dok huaso di babua Yesus do huaso ni bana adong alani i sasi tonga ikon adok do alani i lao mahamu na lapatan na disi hupasahat mahuaso itong tuhamu. Nah, jadi damang doho dainang dah damang doho dainang nyodo na jot tahalupahon manang omma na jot naso taingot jala omma na jot naso tapakilalahon ay dilehon debatado hape huaso itu hita alay jot tita gangguro hatta lunlam hita saibusi saon hita kan jot do hita gajang hosatta alai jepek umurta. Itu kan? Nenay. Nasi gajang-gajang hosa.
Aleo lak ni tulu hali. Tu rumah sakit do manang tu loasau. Nah, HP adong do huaso di leo tuita. Nah, bolo di Bibil di ayat-ayat nasing huaso dibain di si sebenarnya dunamis. Nah, molo di son kaning asing do huaso ikan exousia itu milik Tuhan, kemudian dikasih kepada kita jadi dunamis. Dunamison omma molohya tabigi kata dinamit, bahan peledak gitu kan. Nah, jadi huaso na di pasar debatatu kita gabe dunamis mai imana gabe sai marsi gorgor di bagasan rohata yang memberikan spirit, yang memberikan nama ngalehon molo bahasa Batak nasai mabubahi rohata, nasai manggurdaki. Jadi molo malas kita merminggu bergerak do dunamisi bahan peledaki. Saya dibubahi lauho nang pe songon nagali lauho songon ni hutanami si di kalang na julo adong do istilah takoraja. Molo lewa inong niba sian ladang nidongan. Adong cabi na manang nabucis nidongan. Hubuak majo nanggo pala sa limang giling manang sa limang alopan. Hubuak ma toradong do dison pakuling ni rohatay na madok unang. Hubuak ma unang. Hubuak ma unang mardosa nin. Aso nang mardosa. Da hubuak cabi moda olo. Ya lusi sendiri imana gonoran na takoraja. Na alay na nang sidohonod di si damang dohod dainang huasoi na mabubahi rohatay yang memberikan semangat na mangalehon semangat tu kita. Jala ima huaso na papitahon kita. Na papuliton, na pasikopon. Haporsiota dohot gugut. Nah, lapatan na damang dohot dainang asa unang say ganggu rohatta. Manang asa hot rohatta di tonga-tonga ni portibina lumlamon. Unang dohot lumlam haporsiota. Unang dohot lumlam pikiratta di pasahat debatado huaso tuhita. Lao mahamu. Jadi hataun sa sitong nga molo di hata Indonesia didok kalimat imperatif. Kalimat imperatif pun nomor 8 mon kalimat perintah yang tidak bisa paitejo. Nasoboi marsidalian. Molo didok di hata Inggris having gone. Itu perintah yang tidak boleh ditunda-tunda. Tunggu dulu, paite jodang boy. Lau mahamun. Lau marhua do hita. Na omma hubungan na tu tema ni minggutta gabe sitidangi debatasi tulusada. Nang mo dokodok do piamukan gejang do pion. Nang pejepek ayat na. Nang gopekan. Molo ngamalehamu tau-tau kamu juga jauh sautik. Nah damang doho dainang didok na kaning di pasahat do tihita suhaso lao mahamuin na marua do ita lao molo didok lao mahamu podai hamu masa luhut bangso molo di atas Indonesia didok ajarlah bado bainom mamudai na molo hata podai sian hata gorik ima mate teuste nomor 8 may disciple to teach memuridkan dan mengajar alai dang mengajar songon guru sikolai patorakon daw
molo tuaka amang inang pengajar di son. Dang songoni maksudnya. Alai disciple to teach gabe teladan sitiruon. Jadi hata bataki sitidangi namar lapatan mai gabe tiruan mahita di bagasan pernguluota. Mateteus. Matete artinya gabe sitiruon mahamu, gabe sitidangi mahamu. Jadi dak kolan mengajar kata-kata, tidak. Dak kolan mandok roho tu Yesus. Jaladang nagabe, bahasa Indonesia dikatakan bukan bertujuan untuk menobatkan orang, bukan untuk membuat pertobatan. Jadi dirita dosa si tonga. Bae madirim pangajari, marhite-hite pangalahom, marhite-hite pakatayommu, marhite-hite ngolum, gabe sitidangi maho, gabe sitiruam maho. Unang atong ibe kamu di jabumu, rumah ini dipimpin oleh Tuhan Yesus inna. Olo do songonikan, ibaen adong kata-kata songonikan. HP amat taido inatai hera resep dokter tolu heli sadari merbadai. Bama bayano si tidangi songoni. Tapi jabuna rumah ini dipimpin oleh Tuhan Yesus. Holan setiap paju pangamat taido inatai tur neng mersi bobakan, neng mersi jonggulan. Tolu heli masadari. Olo si patau patali. Hata naso hata terus keluar. Adong doisoni? Adong ate. Odang adong, dang merminggu ibadah. Odang. Nanti ada ba. Berarti adong kan naso merminggu do ibadah. Na tulu heli sadari. Nah, lapatan na damang dohoday nang podai hamuma, mamodai dak sa pagkatayon alay siya pangalahom. Patudu maho nasi sian ni Yesus so sian pakatayommu siapa pahenammu. Dohot siap pakulingmu. Unang say risi-risi pakulingmu. Unang say risi-risi pakatayommu. Unang say holat diberi kodongammu say torpeol pamangammu. Itu kan holat diberi kodongammu. Sina begitu. Lumayan do peolo mula dah. Langsung itu taruh. Langsung ni. Nah, jadi lapatan na damang dohodang patudu ma pamodayommu marhite-hite pangalahom, marhite-hite pakatayommu, marhite-hite sadok ngulun. Tunjukkan kau murid Kristus dari perkataanmu, tingkah lakumu dan seluruh kehidupanmu. Ido nama muda. Naparpudi. Damang doho dainang naparpudi na nang si dohonon ni turpuk taud di hita. Di boto Jesus do. Sisiani. Mulai sian nasa puluduay sa tuhita sinuaingon. Sa tuhaduan. Di boto Jesus ido. Na mangulu hita. Di tonga-tonga ni portibi na lumlam. Di tonga-tonga ni portibi na mapay ganggu rohatta. Di tonga-tonga ni portibi na mga bati. Barita na uli. Di tonga-tonga ni portibi na sumakalomohon hurian ni Tuhane. Ahma didok dibana. Laho paposon rohatta. Didok ibana. Ay idama. Say na dong anakku dohamu. Ganu pari. Rasi rasa ro ajal niha siang ano. Jadi sada na menarik sa sitong damang do dainang sian evangelium ni si Matiuson. Molo evangelium ni si Matius dipuka may manang bidu-bidu parjolo, dipuka may marhite-hite padonganion ni debata. Misarana Matius sada ya 23 dilok
ida hamuma gabagabedo namar bajui tubuan anak maibana jala bahen no dogorna Immanuel lapatana dongat tama debata lapatana debata madongani hita. Injil Matius ditutup dengan itu juga. Sai donganakku mahamu. Rasi rasa roh ajal ni hasiangan. Lapatanna sian nama muka sahat tu nama ngunjungi ngolutta. Sai donganan ni debatado hita. Nang peportibion. Tung macegodang abatabat. Tung macegodang parsorion. Tung macegodang pergumulan, tung macegodang persoalan ala ingot ma. Sai didongani debatado hita. Ima jajina. Porsea do hamu di sini. Di jaji dia do parjolo hamu. Porsea di Tuhani manang di jajina. Porsea di Tuhani do manang di jajina. Contoh songonon. Damang do dainang anon dung sipul hita namar minggon. Anon marsijalangan mahita di jolo jala hubagi mahamu anon 100 B sahalak, 100.000 B sahalak. Porsea doamu daong kan? Tuani madak porseamu. Alai bolonikku damang do dainang anodung sipul hita siya per minggu tahun marsijalangan mahita di jolo dungi huleo mahamu 1000 B sahalak. Porsea doamu di sini. Porsea alanya alani bohikon ima bohi naso tolap mangaleo 100.000 sahalak. Alai tolap mangaleon 1000 B sahalak. Jadi lapatanna ikon parjolo do hita maka Porsea itu hani dukon nibe jajina. Itu toh. Molo jajina itu dia Porsea hamu Tuhan nadang, disitulah kita sering kecewa dengan Tuhan. Itu. Alai ikon parjolo do hita maka porsiai Tuhani dukon ni jajina. Songon nahudo nak kening. Hujajiu kamu 100 B salah. Karena apa? Karena tampang saya adalah tampang orang yang tidak sanggup memberikan 100.000, tetapi 1.000 rupiah. Tuhan tai bahasa ibana taha porsiai alanya sanggup do manang tolap do ibana pasauton saluhut jajina itu hita. Molo didok ibana sai dong anakku doho rasi rasa ro ajal nai hasianganon haporsiai mai. Donganan namaho rasi rasa ro ajal. Alai ingot tamu dang namar lapatan molo didongani de batahamu dang arong persoalan. Molo didongani de batahamu sumisi sudah persoalan daun. Unang gabi songon jamita karismatik kita datanglah kepada Tuhan, persoalanmu tidak ada. Datanglah kepada Tuhan, persoalanmu selesai daun. Dak songon itu hatta. Sai dong anakku hamu rasi rason. Lapatan adong persoalanmu didongani Tuhaniho madalani persoalanmi. Moladong pergumulanmu di pargogoi Tuhaniho mamolus pergumulani. Tuhan tidak pernah berjanji langit itu selalu cerah, laut tanpa gelombang, tetapi Dia berjanji sai dong anakku doho rasi rasa roh ajalni hasianganon. Amin martangyak kita. Mauliati madio ali amang perdenggam basa. Mauliati madi hatam na badiay nang tol has tutong atongan namin. Tung malcay uli denggan ali Tuhan. Didongani hodo hami. Ditopa ho hami. Dipalua ho hami siyan hamatean. Jala didongani ho marhiti-hiti tod di porbadia.
Madalani ngulu nami di tonga-tonga ni hasyang anong. Mulihat ma Tuhan parjupangan nami doho ruas ni huriam GKPI pamenon. Pasu-pasu nasida. Molotunga dong na marsahit. Lehon hamamalum ni parsahiton. Molotunga dong na marhabot ni roha. Gatti may dohot silas ni roha ale Tuhan. Molotunga dong na mga luli karejo patuduma parkarejoan na hobar tu parbinotoan na. Molotunga dong na paimahon akasirokap nito di homa toktong na patuduhon ni ale Tuhan. Pasu-pasu yanakon nami, pahopo nami di dia penasida maringanan. Asa marhite Tuhan lamas marlas ni roha kami di ari-ari nanaing silehonom mudobe Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tu adopami. Amin. Mari dehita. Arsinondang di ban Yesus asini ro anai jalahi tado disuruh asa tapabo tapagalak palinota tapati urdalani ay sonok do penalilu say hato mamulaki nang jawon na daw na jolo sondang dito ako lumabuan mulaka tapagalak palimota tapati urdalani ay torok do penalilu say atop mamulaki so tumito plapu nariko tudongani so tumago akajolma di bain halebaon mi papagalak palikota tapati urdalani ay torong do penalilu saya to mamulaki. Hatani debata na madongani hita lau pasahato peliata imananin sian 2 Musa biddu 35 ayat na palimahon. Jalo hamu mana sian hamu silelehon bain pelean tatingan di Jahuba. Ganup sian lomo ni rohana, mabuan pelean tatingan di Jahuba, sere perak dohot tobaga. Ido sahat na tapasahat ma peleata.
Mahita Jongjong. Tapasahat ma pilihat tau tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang di parhatopon rohanami do sian uduk ni rohanami. Hodo mual linasa ulibasan na moliutus. Dison hupasahan hami do pilihan hamuliaton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu pilihan namion. Asa gabi dalan panidangion. Persauran dohon ulaon asin ni roham di huryaon. Bahin mangulu nami gabi pilihan na hubar tulomo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaunmu. Holong hasitongan dohot hadamionmu ni sadok portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tondim. Asa say toktong madok mauliate tuho. Di bagasan goar ni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Saita endeon mahasangapon di debatata jalaro ata saita peleon tutupan ima pelean Ali di bata namin na di Banua, aliama namin na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di bonotungon songon na di Banua Gijang, lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangunjunan, alua mahami sian pangago. Ayo puna harajao dot hago rodi hasang sa
Hurian itu hata gabe sitidangi debatasi tulusadai mahamu jala mulak mahamu di bagasan dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata bohina tuho. Kala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Horas madita selamat hari Minggu, Mak. Horas.